不说话是吧？说不说话无所谓。Hi, Karen. We are show you how to assemble the drone. 这是天线。Okay, we will connect the antennas. 嗯，这个是这些电机和舵机信号线。This is a single 这个 wire. 防护层，要对准这里面的这个。Connect to here. And type. 这个也是一下防护层，这个一个在上面。Okay. Now we will show you how to assemble the Leo. Now we will show you how to assemble the wing. 看这个的时候呢，安全，这里有个天线。This is antenna. 拧的时候不要太使劲儿，2个手指头拧不动就 OK 了。Please make sure don't make it is too tight. Yeah, this is okay. 这2个中间有碳管。Collect the wing. Make sure the fiber tube into the wing. Connect. 这是舵机的那个信号线。Collect the single wire. 这样是插不进去的。Yeah, okay. OK。然后这是天线。Collect the single wire. 好，塞的时候呢，把这个整理好。好，这个差不多了之后呢，把这个可以。好。Okay. 把这个弹出来就 OK 了。Now we are connected another wing. It's the same assembly. Okay, the frame is assembly completed. Now we'll show you how to assemble the airspeed top.
吊舱也得按是吧？吊舱也给它演示一遍嘛。其实吊舱上次我们按过，好像不太好按。你不会。This is for camera 我车那个副驾在地上。螺丝呢？在哪儿？安装的时候，这个位置，先这个位置进去，这样，这个位置先进去。OK。完了之后，这个有孔的这个位置弹上来。好，这个之后你上不了，是不是？用这个手转一下。啊，先一对应是吧？对，完了之后再转过来。OK。完了这根线。Connect the wire. And use the layer to fix it. 待会儿把那个桨给它看一遍，还把正反带上反，像我们上次一样，是吧？这个快拆螺丝就好了啊。蝴蝶哈。And use a tool to fix it. OK. Okay. Camera is assembly complete. Now we show you how to assemble the propeller. 哪个是 CW CCW 说一下？这个是 CCW。按那儿是不是？This is propeller CCW propeller. Assemble in front of the right of in front of the drone. Here for CCW. CW. Okay. This is for CW propeller. And the left arm is for CW. 加那个按 CW。 CW 是顺时针是吧？ Yeah. This is for CCW. Okay. The propeller order is like this. Now we'll assemble the pushy propeller. Please make sure. See, the letter is in front of the zone, like here. 把这个尾推桨连完之后，把那个电池拿来简单连接一下，我们再调吧。这个螺丝。Yeah. 这个凸的面要进去。This is the rail. 凸的面。Okay. 还要上的时候，这个要弹到这边。完了之后，这个凸的面进去。
拍得很清楚。把这个锁紧。Okay, use the tool first. The Leo. 拿扳手锁紧。Okay, the last step we will show you how to collect the battery. 连一下电池，电池没连接。电池，哦，电池在你身上啊。2个电池。先把这里让它整理好，不要插线的时候，这些线会夹住。放线的时候，这个在这儿都无所谓的。First, assemble the big one. 塞到里面。Use the bear first aid. 安装完了，我们用那个平衡杆来测平衡，他就懂得了。扎上这个真的，我看心痛。你还是换的那个宽的啊。这个要扎的再稳一些。好一些。说起3面大，其实还是窄。电池到了。Okay. We will assemble this small one. 这个不管，因为我们这个头是不一样。这个我就不拍嘛哈。先把它引起，好了。Now we are assembling the small battery. Okay, now we will connect the wire. 这不用拍，反这个。这个上边这个是这个多旋翼的。And now the two wire is for the VTOL. 这下边的这个2个是固定翼的。Under the body, the two wire is for fixed wing. OK， 这样之后呢，我们就要调重心。Okay, we will show you how to make the drones balance. 因为我们测试没有把那个调频杆没有拿过来。用什么调啊？用手吧。你看一下嘛，这个是重心。Now, we will show you this hole is for the balance point.
See, you make sure the drone is the drone's head and the behind is in the same level. If the drone isn't balanced, you can move the battery until the drone on the same level. 这个有点短了，这个。Okay. Now the drone is in the balance and head. 给你这个。OK。那个线要不要接一下呀？能不能通电？通电不能通啊。遥控器都能通。哦。你就刚才说嘛，这个这2个大电池是固定翼，这个不用管。大电池接大电池是这个。固定翼，完了它用的是那个2块电池。那好，这个先把这个大电池2个这个短接一下。现在接吗？这不是接多旋翼的吗？大电池，我多旋翼都在这。那大电池你刚才不是说了这组吗？我知道，你别管嘛。这样接这个用12S 嘛，所以先把它串联，完了之后接这儿。说嘛。Now we will show you connect the big battery first. See. Red connected black. 这里固定翼的先。Connect the fixed way. 这里。Black to black. 正极。Red to red. 正极。这正极。好了，那个这个也是一样的。The small one for the small one for this. Black to black. Red to red. Okay.